Di dunia kungfu, kecepatan menentukan pemenang. Tidak mengenal diri sendiri adalah hal yang paling buruk. Pengetahuan semata tidaklah cukup. Kita harus menerapkannya. Semua orang harus mulai dari suatu tempat. Orang yang bisa mengalahkanku belum dilahirkan. Lawan menghilang dari lane. Kosongkan cawan untuk mengisinya kembali. Dunia kungfu, kecepatan menentukan pemenangnya. Good game. Orang yang bisa mengalahkanku belum dilahirkan. Tinju bukanlah cara menyakiti seseorang, tetapi sebuah perintah. Initiate retreat. Initiate retreat. Launch attack. Initiate retreat. Semua orang harus mulai dari suatu tempat. Kosongkan cawan untuk mengisinya kembali. Tinju bukanlah cara menyakiti seseorang, tetapi sebuah perintah. Kosongkan cawan untuk mengisinya kembali. Initiate retreat.
bisa mengalahkanku belum dilahirkan. Tidak mengenal diri sendiri adalah hal yang paling buruk. Launch attack shutdown. Well Di dunia kungfu, kecepatan menentukan pemenang. played. Initiate retreat. Tinju bukanlah cara menyakiti seseorang, tetapi sebuah perintah. Good game. Push first. Orang yang bisa mengalahkanku belum dilahirkan. Kosongkan cawan untuk mengisinya kembali. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Your team destroyed a turret. Initiate retreat. An enemy has gained. Well played. Pengetahuan semata tidaklah cukup. Kita harus menerapkannya. Your team destroyed a turret. Game. Di dunia kungfu, kecepatan menentukan pemenangnya. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Double kill. Tidak mengenal diri sendiri adalah hal yang paling buruk. An ally has slain the turtle. Semua orang harus mulai dari suatu tempat. Di dunia kungfu, kecepatan menentukan pemenangnya. Initiate retreat. Kosongkan cawan untuk mengisinya kembali. Request backup. Tidak mengenal diri sendiri adalah hal yang paling Launch attack. Launch attack. bisa melihat apa-apa. Double kill. Tetapi sebuah perintah. Launch attack. Launch attack. Good game. Your team destroyed a turret. You have slain an enemy. Mega kill. Pengetahuan semata tidaklah cukup. Kita harus menerapkannya. Destroy the turret. Semua orang harus mulai dari suatu tempat. Push first. Launch attack. Killing spree. Good game. Orang yang bisa mengalahkanku belum dilahirkan. Launch attack. Initiate retreat. An enemy has been slain. Shutdown. Initiate retreat. Initiate retreat. Game. Kosongkan cawan untuk mengisinya kembali. Launch attack. Initiate retreat. Good game. Tidak mengenal diri sendiri adalah hal yang paling buruk.
dunia kungfu, kecepatan menentukan pemenangnya. Attack! Orang yang bisa mengalahkanku belum dilahirkan. Pengetahuan semata tidaklah cukup. Kita harus menerapkannya. Killing spree! Ult is not ready. Tinju bukanlah cara menyakiti